Iyo, banyak ka sonang iduik den ko. Ndak ado nan dipikian deh. Ndak ado. Bini ndak ado deh. Ah. Masih isuak nyo, eh. Biasonyo dulu tibo siko nyo. Eh, Pung. Tadi yang siko. Eh, buat tibo lo. Hah? Buat gimana, Mak? Dah lapang duduak di situ. Iko isuak di ni, apo? Di daun ni mah. Bah, situ lah, Mang. Paik ni iduik kini, Mang. Agiah gulo? Hah? Agiah gulo manih tu. He, coliak deh no manihnyo lah. Iyo, sekarang. Iko lai daun, mujur nak jerami dia buat mari. Daun. Ko minum ciek boleh. Dan tu ko nak mampan dan mah. Boli lah mu caliak mah. Ado pitih tu? Hah? Ado pitih. Tonton tu di kelompok saya kan. Ado keluarga sakali, saya jadi juga yang gadenya kan. Pakai apa? Hah? Lancak, lancak pedas. Hah? Ini kicik kan, oke, oke. Oke. Nanti siko mah. Jadi mang ni lah moyang. Beko lamo, den lompanya lah. Lamo ne, apo ne? Jadi, jadi balango le nunggu siko. Ipo samo jo ayam jantan si bini mbak den. Eh, bayo si bini po emang? Iyo, janji nak topek. Hah? Pas leh, ha. Ngomak bidu den, kuah lamo lah, puah. Ipul jo isuak ah. Lah gadang ah. Eh, mabuak jo nu, urang minum-minum jo ah. Eh. Deh. Sik, Pul. Eh, ndak ado lah karajo kalian deh salain iko deh, ha? Kalian iyo lah kecek den, ha? Alah. Alah. Wah, kurang asuah, ha. Siang malam kalian mabuak jo kalian. Ha, di kampuang. Muko laman lo. Ndak malu kalian. Sik. Labiah gadang-gadang kalian. Dah. Wakak je dah. Mi duduaknyo wakak-wakak je dah. Minum dah. Minum dah, dah. Minum, minum, Mak. Caliak dah di jalan di ko kuju kalian. Iko dah sanggur, manih dah. Iko sanggur lah. Manih. Jan, jan lu kalian suan minum level apa, level lah kalian. Manyomak jutak kalian, Pak Den. Mamalu kampuang jo kalian mah. Dah, dah, dah. Boleh, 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 boleh. Sonang mi duduak siko, mah. Iya, dah. Boleh lah nyo deh. Eh, sedap mau mah dah. Banyak dah. Masuk dah. Ah, banti lah dulu, Pul lah. Bonek den, Pul. Baju dah kanciang lagi. Eh, banyak unggi, eh. Ah, gila lah. Mak ni. Ah. Ado cek gadi lah. Tabanyak lagi den, Pul. Ni, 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 ni. Bolah duduak dulu. Ni. Kau ado nan kuat muli tadi, Syah? Aku, eh? Ndak. Wah. Ah, kan lomak, eh, Pul, eh. Oh, banyaknyo itu yang, eh? Ye. Tapi dulu ang kawannyo tu nak. Iyo. Kok lomak aku, ah. Hah? Gesek, eh? Gesek. Cuma tu je urang tu mah. Oh, kau tu kau tangkok dan baju bulek tadi buko. Aduh, eh. Gesek. Lah, tangan, eh. Tambah sekali, mama cukup, ya, Bang. Oh, banyak nah, Mang. Aduh. Kau yang mantap, Kusut. Mak, eh. Deh, kau yo. Tobang ni, Mang. Eh, urang juo lu, ah. Dari patang nampak, ah. Eh, nak muan iko deh. Ketua pemuda, man. Deh, pas bana sobok ketua di siko, ah. Ado a deh? Den tadi kan cana ka rumah ketua mah. Manga rumah den? Iko ketua. Sunung lah ponek den togan urang patang ketua. Mak Ipul samo Isuik. Mabuaknyo ketua. Yo den lah kodok lo mandonga kaba urang tu mabuak, tapi nan manyampaikan ka den tak ado. Den tu kalau ndak apo tu ndak lo pasti den mampu re. Potang sobok den di bawah tu ketua. Ah, tadi den nak ka poi den tadi, ah. Ah, sobok lo di den urang deh. Malu den sabananyo beko ko tu ah. Ang lai malu den, nyo cang ndak lo malu nyang den nongan kaba model itu deh. Ko dek liang sompen tu di mano gang ni? Ah, tu di ateh tu nu, ah, nyo urang tu ah, di ateh tu ah. Ndak amuah, urang tuin mungkin tu. Ah, yo pailah, den tunjuak jalan ka ketua ha. Ah, di mano gang deh? Di ateh tu tadi ketua. Ayo, wah. Malah tuin. Ayo ketua. Ah, kan urang tu ah. Deh, yo sajadi kalian siko caknyo eh. Woi. Woi. Saudara kalian ah. Tajadi ah kalian di kampuang kini den ah. Tapuak jo palo tu ah, ketua. Woi, woi. Ah, ketua. Woi, duduk, duduk, duduk. Ah, tajadi ah kalian. Ada. Model iko kalian di kampuang, ndak ka malu kalian caliak urang kampuang model iko? Ada, kami lolok dah. Jan mamokak ajo lai. Iko lah banyak urang mapo ka den ah. Sakali ge urang nan mangadu ka den, malu den jadi tua bunda siko kalian lebek kalian. Model iko urang kalian surang. Wani mulai dah. Woi, jago, jago. Togak kalian ah. Wah, ni kita ni. Eh, kan yo, malu juo kalian nantinya lah. Eh, santai dah. Woi, togak kalian surang. Ah, lah dah. Den mancaliak kalian malu den deko, kalian ulang jo suok ko deko dah. Buka. Dirondam kalian tobek tu lebek kalian. Kami berprestasi lah. Dirondam kalian le. Kami juara MTQ lah. Deko tiap hari kalian nak malu kalian di kampuang kami nomor satu. Dah manjawek dah den tampa urang le. Kalian pulang kalian lah. Tidak. Pailah basuah muko kalian. Kami ndak ulang-ulang lah dah. Yo, pailah pulang kalian lah. Mak, tu nak. Iko. Ini lubang.